Chronicles pakhatna bung 7. Chun Solomon ṭawngṭaina chu a suktawp chun, vana inthawkin mei a hung tla a, inthawinahai le pumraw hmang thilinhlanhai chu a kang hmang ta a. Chun Lalpa ropuina chu chun in chu a suksip ta a. Lalpa in chu Lalpa ropuinaa suksip a um ta leiin, thiempuhai chu Lalpa ina chun an lut thei naw a. Mei a hung tla a, in chunga chun Lalpa ropuina a um zing lai chu Israel thlahai chun an en zing a, tuolzawla chun an hmaihaia hnuoi sikin an kun a, chibai an buk a, ama chu a ṭha si a, a zangaina chu kumtluonga um zing ding a nih, tiin Lalpa chu lawmthu an hril a. Chun lal le mipuihai po po Lalpa hmaa chun inthawina an inhlan a. Chun lal Solomon chun bawngchal 22000 le beram 120,000-in inthawina an hlan a. Chuongchun lal le mipuihai po po chun Pathien in chu an inhlan ta a. Thiempuhai chu an sinthaw ang pei chun an ngir a. An rawngbawlnaa Davidin an pak laia a zangaina chu kumkhawtluongin a um zing si a, tia Lalpa inpakna dinga lal Davidin Lalpa thil rimawi thuomhnawhai a siemhai le chun Levi mihai chu an ngir ve a. Chun thiempuhai chun an hmaa chun tawtawrawt an hang mut a, Israel mihai po po chu an ngir ta ṭhup a. Chun Solomon chun Lalpa in tuol sung hmun lailung chu a sukthieng bawk a. Solomonin darsen maicham a lo siem ta chun pumraw hmang thilinhlan le bu thilinhlan le a thauhai chu a keng naw leiin, chutaka chun pumraw hmang thilinhlan le inremna thilinhlan thauhai chu an hlan si a. Chuongchun Solomon chun Israel mihai po po mipui pungkhawm nasa takhai, Aigupta vadung tia inthawka Hamath lutna chena mihai le chun ni 7 sung chu ruoi a ṭhe a. Chun a ni 8 ni chun inkhawmna hun tawp chu an nei a, maicham inhlanna chu ni 7 sung khan an nei a, ni 7 sung vek chun ruoiṭhena an nei bawk a. Chuongchun ni 23 thla sarinaa chun mipuihai chu an puonin tienghai chun a mi Israelhai chunga le Solomon chunga le David chunga Lalpan ṭhatna a lo inentirna lei chun lungrila lawm tak le thafan tak chun a tir kir ta a. Solomon kuoma Lalpa a vawihnina an lar nawk. Chuongchun Solomon chun lal in le Lalpa in chu a zo ta a. Lalpa in le ama ina thaw dinga Solomon lungrila um po pohai chu puitling takin a zo ta a. Chun zana chun Lalpa chu Solomon kuoma a hung inlar a, a kuoma, I ṭawngṭaina ka lo hriet a, ka kuoma inthawina in dingin hi hmun hi ka thlang ta a tih a nih. Van chu ka sukping a, ruo a sur naw chun amanih, khauhai chun ram chu fa zo dinga thu ka pekin amanih, ka mihai lai hin hripui ka hung tir ding chun, ka mihai, ka hming chawia kohai chu an insukhnuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui suolhai chu nghatsana ka hmel an hung zawng chun, vana inthawk chun lo hrieng ka ta, an suolna chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukdam bawk ka tih. Chuongchun hi hmuna ṭawngṭaina inhlanna umhai lei chun ka mithai chu meng ka ta, ka nahai chun ngai a tih. Kumkhawtluonga ka hming a um zing theina dingin hi in hi ka thlangin ka lo sukthieng ta si a. Chuongchun ka mithai le ka lungril khawm chu chutaka chun cham zing a tih. Chun nanga chungthua chu thu ka pek po pohai che ang peia i thaw a, i pa David khawsak anga ka hmaa i khawsa a, ka thuruothai le ka rorelhai chu i zawm chun, Israel rama roreltu ding intlaksam-tir naw ning che, tia i pa David kuoma thu ka lo thlung ta ang khan i lalram lalṭhungpha chu suknghet ka tih. Amiruokchu i pet hmanga i hmaa thupekhai le thuruothai ka siehai chu i nghatsan a, i fe a, pathien dang rawng i bawl a, anni chu chibai i buk chun, ram ka pêk, ka rama inthawkin a zung pumin anni chu phawi dawk ka ta. Chun hi in ka hminga ka lo sukthieng ta khawm hi ka hmu phâk nawah sawn hmang ka ta. Hnam tin lai chun rêlna le ṭawngsie hmang dingin siem ka tih. Chun hi in hieng ang lawma insâng hi a fe kheltuhai taphawt chu chun mak la tieng an ta. Hi in le hin ram hi Lalpa chun ieng am a law a ni ta le, tiin. Chun anni bawk chun Aigupta rama inthawka anni ṭhuoi suoktu an thlatuhai Pathien Lalpa chu an nghatsan a, pathien danghai an pawm a, chibai an bûk vêl a, an rawng an bâwl a, chuleiin hieng thil ṭha naw po po hi an chungah a hung intlungtir a nih, tiin a ta.